a todos, bienvenidos una vez más a este canal. Hoy os traigo una patología que me habéis pedido y es el bruxismo, ese rechinar de dientes o el tener apretada la mandíbula generalmente por la noche. A veces está relacionada con el estrés, estrés acumulado y sobre todo la rabia, la ira que yo no expreso. Entonces por la noche mi organismo se encarga de sacarla. En medicina china sería una sintomatología de la madera, la madera, hígado, vesícula biliar, que se encargan de los músculos, los tendones. Entonces vamos a trabajarlo desde ese planteamiento, desde la madera, hígado, vesícula biliar, y también desde la ira, por si hubiese ese componente. Empezamos con el punto TIN, que es donde termina el canal del estómago, 45 de estómago. Ahí termina. Y está localizado en el segundo dedo del pie, no al lado del dedo gordo, sino al lado del tercer dedo. Es el punto TIN. Los puntos TIN van a estar localizados, si esto es el dedo, el punto TIN siempre va a estar localizado, bueno, aquí estaría el dedo gordo. Aquí, bueno, voy a coger un rotulador de otro color. Esto es la uña, aquí trazáis una línea y aquí en la base de la uña trazáis otra. Bien, donde se cruzan, ese es el punto TIN, ¿de acuerdo? En cualquier dedo. Ese sería el 45 de estómago. Ahí vamos a trabajar todo el canal téndino muscular. Estaría el canal que normalmente podéis ver en las láminas, el canal del estómago, el canal principal, y luego está el canal téndino muscular. Sería un canal más superficial y con el que se podría trabajar cualquier afección téndino muscular. En este caso, el bruxismo, el apretar, es muscular. Por lo tanto, lo vamos a trabajar desde este punto y desde esta técnica, que sería una técnica. Bien, 45 de estómago. 41 de estómago es el punto de tonificación del estómago. Está localizado, como veis, en el cuello del pie, en el cuello, justo en el centro. Vamos a trabajarlo también. Bueno, no he dicho por qué estómago. El estómago, porque el estómago, bueno, empieza en el ojo, empieza debajo del ojo, va a pasar por aquí y va a recorrer toda la mandíbula. Va a recorrer toda la mandíbula. Por lo tanto, estamos en territorio del estómago. Por eso estoy poniendo esos puntos, porque vamos a trabajar ese canal, no el principal, sino el téndino muscular, que está más a superficie, pero es un problema del canal del estómago. Luego ya entraremos en hígado y vesícula biliar. Ahora estamos trabajando ese canal, que es donde está el problema. Bien, 41 de estómago. El punto Ashi. El punto Ashi es el punto de máximo dolor. Vais presionando por la mandíbula y habrá uno o dos puntos que cuando te lo toques te dolerá enseguida. Entonces ese punto lo vamos a trabajar en dispersión. Ahí hay un acúmulo de energía, todo dolor es igual a un estancamiento, por lo tanto ahí dispersamos ese punto. 43 de estómago, seguimos con la técnica. El 43 de estómago está localizado
entre el segundo y tercer dedo del pie, desde el pliegue interdigital, que sería el 44, a un cun y medio hacia atrás. Ese sería el 43 de estómago. Lo trabajamos. Y hay un punto que es el punto reunión de los canales tendinomusculares yang de la pierna, vejiga, vesícula biliar y estómago, que se reúnen en ese punto, que está debajo, este es el pómulo, este hueso, debajo del pómulo. Ese sería el 18 de intestino delgado. Juan Tiao, creo que es su nombre. Bien, esa sería la técnica para trabajar el canal tendinomuscular del estómago, que es donde tenemos la afección. ¿Qué afección? Una afección muscular. Por lo tanto, lo podemos trabajar desde esta técnica. Ahora vamos a ver, vamos a añadir primeramente el 34 de vesícula biliar. ¿Por qué? Porque es una afección muscular y 34 de vesícula biliar es el maestro de los músculos y los tendones. Entonces es un punto que nos va bien y podemos añadirlo. 34 de vesícula biliar. Estáis, como estáis viendo, está debajo de la cabeza del peroné, en una posición anteroinferior. Y luego, si veis, porque a veces es así y a veces no es así, si veis que hay un componente de ira, de rabia acumulada, vais a poner estos dos puntos. 18 de vejiga, que es el punto shu de hígado, es decir, con el 18 de vejiga vamos a trabajar la función del hígado, que el hígado funcione correctamente. Y el 47 de vejiga, que es donde está la ira, la rabia. Ese punto lo vamos a trabajar en dispersión para eliminar esa ira, esa rabia. Y si tenemos ira-rabia, hígado no va a funcionar adecuadamente. ¿Dónde están esos puntos? Lo vamos a ver ahora. Bueno, esto es el omóplato, la paletilla, la escápula, ¿no? El hueso que tenemos detrás del hombro, la espalda. Estos son las vértebras. Muy bien. Hay una primera línea de vejiga, que es esta, que está a un cun y medio desde la columna, y hay la segunda línea de vejiga que está a un cun y medio más, o sea, a 3 cuns. La primera a un cun y medio y la segunda a otro cun y medio. Muy bien. En la primera línea es donde están todos los órganos y en la segunda es donde están las emociones. ¿Dónde está el 18 y dónde está el 47? Buscamos la punta de la escápula y vamos a trazar con el dedo, siempre y cuando la persona tenga el brazo caído, porque si lo sube ya lo que va a hacer es elevar la escápula. Vamos al centro de la columna y buscamos el hueco intervertebral entre una vértebra y la otra. Hay personas que se les nota más, hay personas que se les nota menos. Y ahora contamos un hueco hacia abajo y 2 huecos. Nos situamos ahí. Y desde ahí contamos un cun y medio a cada lado y sería el 18 de vejiga, donde podemos tratar la función del hígado. Y un cun y medio más hacia afuera es donde está el 47 de vejiga. ¿Vale?
47 de vejiga, donde podemos tratar la ira, dispersar esa ira, esa rabia. ¿De acuerdo? Bueno, aquí tenéis el tratamiento para el bruxismo, para ese rechinar de dientes. Espero que lo utilicéis, que me vayáis contando qué tal funciona. Gracias por estar ahí y nos vemos en un próximo vídeo. Hasta luego.